Sawv daws los noj su ua ke. Hnub no peb coob coob cuag liaj. Cov txiv neej, cov txiv neej nyob pem no. Xeb niam, qeeb qhov txob rau pem no wb. Nyob tim tsev tsis kam tuaj. Kuv tias kom tuaj ces kuv thauj tuaj ntag tsis kam tuaj. Ntuj, tsis ua koj niam wb tsis tau kev nyob. Tsis zoo nyob li os. Mus nrog koj txiv nyob pem koj. Npoo meej na. Txhaj pob lawm tag tom hav os. Ua tas li os. Txhais khau no hle tsis loj puj laug. Txhais khau no pav os. Hnub no peb coob coob peb noj tag mov tag nqaij tag. Yog cov nqaij no qab tshaj plaws li. Tab cov nqaij no tsis qab npaum cov kua taub. Cov kua taub qab dua. Nqaij hauv, nqaij pem laj kaub. Qhov no mus khaws, cov noj pem ces mus noj. Noj mas noj ces mus khaws pem noj. Tsis noj ces tsis noj ces mus ua si. Peb noj tsau lawm ces peb yuav khiav. Hais li hov kuv tias ntshe laus Xyooj mus yuav nram Suav. Ua li Xeeb hais nyob twg muab los. Yog kawg. Ntshai tsam koj muab tso no peb noj tag hais muab tso lub tais. Peb noj mov tag lawm ces peb yuav mus ua si nram nraum zoov no. Hnub no ib hnub ces peb cog tag ze no thiab ze hauv no xwb na. Ze no saib zoo li no tab mus txog nqes hlo rau hauv no ces dav dav cuag. Ces peb cog tag ze no thiab ze hauv no. Tseem tshuav tog hlo no no nrad na. Cog hlo pem no, pem no tag na, cog tag tuaj txog ntua rau ze no. Ces tshuav txij hauv no rau nrad. Ntshe hnub no peb yuav cog tsis tag pes tsawg li lauj, peb yuav mus dob yub thiab. Peb dob ib hnub peb tau, dob ib hnub ces txaus ob ze xwb. Ua cas? Ntshe lawm tiag, ntshe kom txhiaj coj. No ces yuav mus dob qhov pem, ces kom pem tag mas dob qhov nrad pom. Yuav cas? Qhov pem no ntshe tsis txaus ob peb leeg dob.